Ka ruolpa, ka ruol ṭha em em, Krista le a Lalrama ka rawngbawlpui ka ruolpa John Robert le vawisun hin kan hang inhmu a, kan inchibai mek ding a nih. Ka va hei lawm de aw vai. Lalpa Isu Krista hmingin hang chibai ka che. Ei ruolhai khawm aw. He, Lalpan malsawm mawl mawl raw se cheu. Le. Chun hmel a ṭha thei kha te. Aw, ke Bethel-a maw. Hung bazar zo kan kir nawk ding. A ni, inkhawmpuia hung lo ding. A ni chu. Hung ṭhang vel ta rawh, eini tieng. Ei hung bawlna hin. Lalin mi kei bu ma ta lam ṭhang naw ning. Tala ka hmu zing. Aw. Chibai kan ti aw. Aw. Krista zara ka unau. Aw. Chibai. A van hoi de aw. Ama hi kha missionary-a ka kal chhuahpui, khi lai Ardala thana, ka u in missionary challenging a siam laia ka din chhuahpui ve ni kha. Ani pawh tun thleng hian Krista le a Lalram tana hna la thawk char char. Aw, Pathien Lalram tan a la thawk char char a. Helai kan awm ti hria a la rawn kal veng veng a ni kha. Aw, tian a ka video char char. A sakhaw tlang dung pel hretin aw. Aw, Pathien Lalram tan tak tak sakhaw tlang dung pel hretin. Aw, aw. Va chibai ve rawh. Sakhaw tlang dung kan pel hret aw. Ani hi kha group-a pawh in hria ang a, John Robert Hmar ṭawnga thu rawn post ṭhin kha. Zothlifim group-a John Robert inti thu ṭha deuh deuh Pathien thu, thu fing te a ziak a rawn post ṭhin kha a ni kha. Ama kha. Ai, aw, kha kha, a fate ni lovin, ani hi tlangval a la nia. Tlangval virgin a la ni hi aw. Krista tana pasalṭha virgin a la ni kha. Ke Bethel-a khi lai mei khi. An awmna kha lo maw? Aw. Khi lai mei khi. An khua chu kan khaw bul Rawkawt. Senvon khaw bul, Senvon nen kilometer 3 chiah a awm. A thawhna chu khi lai mei. He, Zothlifima ei hotuhai, Pu Hlimpawl hai le. Ama hi missionary-a ka ruol ṭha tak ka lan thlawppui. Chun nakie ta hril ang khan, dawn zo zo nei zing. Missionary ni sina chu dawn zo zo. Ana chu a lutin thil suksuol naw, a suokin thil suksuol tia Pathien thu sir an ti kha chu a hrisa in ni vawng a nih. Ana chu Pathien zarin khang kha suol an ti a hriet a. A hung maksan a. Hi Pathien Lalram dit tawkin inkhekpui a lawm um a. Pathien Lalram hi, Pathien rama chun ieng em um lei ti chun thil thaw theina um a. Pathien rama poimaw ka ti chu thil thaw theina a nih. Pathien rama hin hmangaina um a, inremna um a, chu Pathien rama chun chuong po um lan thil thaw theina a poimaw niin ka hriet ta. Thil thaw theina nei lo hin chu thil iengkhawm um ta naw. Politician haiin an ṭawngbau hi thil a thaw thei leiin mi an hne a nih. Khel hril pei haiin an ṭawngbau mi an hne lei hin mi an hlem nawk hlak a nih. Chuong chu ni lovin eini hai chu thu dikin, thu takin Pathien Lalram hi tung ding inla. Thil thaw thei nei, thu tak, Pathien thil thaw ding thu tak ei ramin ding suokin um sien la ka nuom an chu ei hringnun ei maw, hmu thei dingin. Khawvela poimaw ka ti tak chu Daniel bung 6 chang 3 hai dam ei en a. Biel 130 lai chun Lal Darian a sie lai khan governor dingin mi pathum a dit a. Chu lai mi pathum lai ding chun Daniel ṭhang sa sien la tiin a sa. Daniel chu biel 120 lai vela ding le chun governor-a hotu po po hai chunga dingin 120 hai chunga dingin Daniel chu nakin 130 ka ta 120 hai hotu hai chunga khan Daniel chu ṭhang sien la ti laiin Daniel chu biel awptu hotu lai po po a danglam bik riau a tiin a sa. Hi ṭha ka tiin a sa. Pathien Lalram ei ti politician khawm ni inla, MLA ding khawm ni inla, VA member secretary ding khawm ni inla, upa ding khawm ni sien la, committee member ding khawm, nuhmei chairperson, nuhmei committee ding khawm ni inla, ringtu hi danglam bik riuna hi ei nei ding a nih. Hi hi khawvela poimaw tak a nih, a danglam bik riau a ti. Mi tam takin ka piengthar a, ka hlim a, ka lam a chu, a na chu ka umna'n a zir naw em a nih. Vai mahajon ina dawr ei um a, Bible intiem hman lo an ti a. Mi tam takin Mumbai, Delhi-a dawra ka um a, company-a ka thawk a, ka chau an, ka hnungtawl an ti hi ka dem a nih. Ka dem tak zet hieng hi chu. Mi ina ka um a, ka hrat naw an ti hi ka dem tak zet a nih. Umna i zir, i zir naw a ni nawh. Ringtuhai chu ei umna peiin chanchin ṭha hi a tung ding ding a nih. Pathien lalram hi an lang ding a nih, ei umna hin. Chuleiin chun umna i zir naw pakhat chu tirko Paula hi lung ina an intang laiin Sila le an umna'n a zir nawh. An umna'n a zir naw sien la khawm hla an sak a, an ṭawngṭai a, an ṭawngṭaina an hla sakna kha lung ina intangtuhai popo'n an ngaithlak a. Sim khawlai an hning bawk a, lung in kawtkhar an hawng bawk a. An umna'n a zir naw chu Pathien thilthawtheina hmuin a um a ni chu. Chu neka umna i zir naw chu Daniel kha sakeibaknei puk an thlak a, a umna ding a ni naw ni ka kha. Amiruokchu umna ding lo um sien la khawm Lalpa thilthawtheina an lang pei a nih. Sadrak, Mesak, Abednego hai khawm meipuia an thlak leh inruolin Lalpa an lang a nih. Pathien lalram ei ti hi ei umna hin an hawina hmuna, an hawi nawna hmuna Pathien ram hi an lang ding chu a nih. Chun chu neka umna i zir naw mak tak el chu nuhmeite, Israel nuhmeite sala an ṭhuoi Naaman insunga um nu kha a ropui ka tiin a umna khan a zir naw a chu. A pu Naaman-in phar a hriet a, an pu Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien kha a hriet zing a, ka pu hin Pathien mi kha va pan sien la aw, a dam ding a nih a ti. Naaman hmabula chun an Pathien thilthawtheizie kha a la sawr nuom a, mi ina um sien la khawm a la suong a ni chu. Ringtuhai ei umna hin Pathien lalram hi ei Pathien thilthawtheizie iengkima iengkima hang suong inla, hang sawr inla ka nuom a nih. Hi hi Aizawl-a inthokin hla taka inthokin bhara seng sakin in hung a. In inrimna hi Lalpan thlawntir naw sien la cheu ka nuom a. Malsawmna tam takin vur sien la cheu ka nuom tak zet a nih. Chu ding chun hi chanchin ṭha zara ka unaupa, taksa dana khawm ka ruolpa. Chuleiin chun ka nang hmu kei khawm inhmaw takin ka la hung thlan a. In kuoma tawi ti hun nei theia ka hung um hi ka lawm a. In thlalak hai ka lo hmu hlak a YouTube-a. A takin ka hang hmu cheu hi ka lawm a nih. Ei unaupa thlalak ka lo hmu a. YouTube-a hai khan, Facebook, WhatsApp, Zotli Film WhatsApp hai dam kan lo hmu cheu a. Ka hung phone tawp en khawla um le phone haksa dam thla i lakpui thei a, i vang nei bik ka ti a. Hi lawm um ka zuk ti tak zet. Chuleiin chun in hnung lema Lalpa vengtu le in ngaituona hai Lalpan a sukpuitling a malsawm theina ding cheu le ka ṭawngṭaina nei ka ta. Chun hi ka pate hi ka unau liu liu a na hi, hi ka insung ama hi. Hi. Iengkima harsatna lungngaina ka tuok chang khawma pa a ka ni in. Sak le thlanga ama mi tlan lantu. Ka insunga in lo va lut a nih. Kan in a maw. Lawm tak zet a. Keini ṭhiek kan ni a. Kan pate hai, nu hai, nute hai. Insunga lawm ka ti hi. Anni khawm ṭhiek tho an na, ka nau tiel inla. Hnam hmun khat. Chu chu kan la ni leiin. An venga camp kan nei a, crusade kan nei a, taksa damna dam, thlarau tieng damna dam, Lalpa nasa takin thil mak a thaw an venga, miracle ei ti dim maw, chuong tieng pang chu. Anni hai khawm hin hung thla che ni, kei Muolhoi tieng fe thlang ka ta, Lalpan rem a ti le zing nawk hin kawng kai ka ring a, chu chu. Ka dinhmun a na, an venga ka sunzawm nawk dingin crusade. Sakhi Lalpan a min hmu tir a, sa sen len tawel. Chu chu. An khuo Lalpan, chu khuo chu an chunga Lalpa lawm chun, an khuo sunga Lalpa nung tir ka beisei a. Hi ramsa dam min ko tir hlak a hme ding. Sanghal dam, saruol dam, sa an du le Lalpan min ko tir hlak a nih. Ramsa hai dam min a mi ṭhuoi a. Chu chu Lalpa le leng hmun khat hi a hadam zie ka hrilna a nih. Ṭawngṭai pekna nei ka ti cheu a, chu chun hun suktawp el ei ti aw. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka ti. Awle, awle. Hi hi ka unau taksa zara, thlarau zara, ka unaupa taksa khawm ka unau rawngbawl a nasa tak. Tripura hai le UP hai dam ka lan thlawnpui. Missionary a nih a hri YouTube-a, a YouTube channel nei tawh chun hmu hre vawng in ta, a lo hmu sa vawng ding in ni ti chu ka zuk hril ni raw se. Pathien lalram indintuhai, hmangaituhai, zung nghet taka neia ra tam takin suotu ni thei zing dingin, hnuoi ṭhatna petu Pathienin malsawm zinga umpui theina dingin, Pathien hmabula kunin hung inlangin ṭawngṭaina hung nei kan tih. Ṭawngṭaina nei tih. Lal tak chatuon thi thei lo, var hnai thei ro lo Pathien hring, kan kuoma um zing Immanuel, inpakin chawimawina i kuoma kan inhlan nawn che a. Chanchin Ṭha zara ka ruol, ka unaupa, Chanchin Ṭha zarin sawt tak kan lo inhrietin kan lo inṭhe hnung chu i Chanchin Ṭha zar bawkin kan inhmu a. A member-hai le a unauhai le kan hang hmu i kuoma lawmthu kan hril che. Mi ṭhuoi khawmtu Pathien chun an reng le anni rawi suk hrat la. Joshua kuoma hrat tak le huoi takin um phawt el rawh titu, Joshua hma fea ral dopuitu khan i ram hi ngir dawkpui la, an hma ral lien tak tak umhai khawm hne pei dingin an hma ṭhuoi ding chein, Pathien lalram, Pathien ram thuruk phur suoktuhai an hnung lema venga umpui ding chein Lalpa ka hung ṭawngṭai a. Chu ding chun Lal Isu, David ral dopuitu Pathien khan ral dopui la. Aw, Goliatha hnetu Pathien khan hnepui pei la. Isak malsawmtu khan an rengin malsawm la. Mak taka thlalera Jehovah Jireh intum chawp khan, anni rawi hi intum chawp, Pathienin a ṭul hun pei intum chawpna rama ṭhuoi pei bawk ding ka ngen che. Ringna ṭul huna ringna pe tawl la, hril a ṭul huna hrilna pe tawl la. Lalpa, ṭawngṭai huna ṭawngṭai hlawtlingna inthuom tawl la. Chu ding chun an mamaw kawng iengkima nang an kut le ke ni ding chein ka hung ṭawngṭai a. I lalram hi annihai fe thlengin tung ding la, malsawm bawk ding chein ka hung ṭawngṭai a nih. Aw Lal Isu, kan ṭawngṭaina i mi hriet pek a, mal i mi sawm pek a, i mi umpui a. Aw, khei a Lalpa lawmthu kan hril che a nih. A unauhai inhungna an inzinna i hriet vawng a, an seng zat khawm i hriet a, an mamaw i hriet vawng lei khawmin lawmthu kan hril che a. En tam, Isai bung 41 chang 10 kan en chun, ṭi naw, kei in kuoma ka um si a, lungzing naw ro, kei in Pathien ka ni si a. Sukhrat ka ti cheu a, ṭhangpui ka ti cheu a. Anni ka felna kut changtiengin chel zing ka ti cheu titu Pathien khan i thlathlam naw a, i chel zing a, keini rawi khawm i mi chel zing a, i nauhai chu i mi chel zing a, kan mamaw i mi pek pei a, kan ṭul mal i mi sawm pei lei khawmin i kuoma lawmthu kan hril cheu a nih. Jehovah Jireh, Lalpa ngaituona thlanga ngira, hi Pathien lalram hi Isak aia beram inlang ang el khan kan rama hin Lalpa kan hriet ngai lo ram tharin din suok pei dinga malsawm ding chein anni rawi hi i kuta kan hlan che. An malsawmna tung ding rawh, sukhring rawh, an maicham sukkang la. Lalpa, an ṭawngṭaina ngaithla la, dawn ding ka ngen che. An lungril dit zawng khawm pe phal bawk ding chein ka hung ṭawngṭai a nih. Iengkim ruok chu i thu ni raw se. I hming ropuina ding chauin sandamtu Lal Isu Krista hmingin lawmthu pumin chuong chu kan ngen che a nih. Amen. Naw se aw, ka lawm tak zet a nih. Amen. Lal Isun malsawm raw se cheu aw. Amen. Ale, ale, chibai le. Okay. Chibai. Lawm in a ve. Hi hi in thingpui dawnna ding kan thei tawk, eini khualzin kan ni a. Amiruokchu i thei tawk a, i dangchar phat khawma, i thingpui dawnna ding, i dangcharhai sukhnawngna dingin Lalpa Isu Krista hmingin hi cheng 500 hi kan renga aiawin ka lo hlan che a nih. Vang lawm de aw. Lalpan malsawmin ṭhuoi pei raw se. Lalpa ropui raw se. Fel ti ka tlai khawp el. Phal taka petu pung do do si um a. A pek ding ang pe si lo a tlasam ngawi ngawi um a nih. Thuvar bung 11 chang 24. Mi tik thlai chu sukhausak ning a tih. Haggai bung 2 chang 8 in chun, tangka le rangkachak hi ka ta a nih, sipaihai Lalpa chun a tih. Chuleiin chun tangka le rangkachak neitu chun Pathien lalram tung dingtuhai hi malsawmin ṭhuoi raw se. Chu chu ka ditsakna insang tak Lalpa Isu hmingin kan hlan. Ka lawm e. Amen. Lalpan malsawm pei raw se. Amen. Lawm tak zet le.